Ukuran kapal Tuk jauh lebih kecil dibandingkan kapal yang dibantunya. Tapi jangan tertipu oleh ukurannya. Di dalam tubuh kecil itu tersembunyi kekuatan luar biasa. Rata-rata Harbor Tug memiliki mesin berkekuatan 7.000 hingga 7.000 horsepower. Bahkan ada yang lebih dari itu, tergantung dari bobot kapal yang akan dibantu. Daya tariknya disebut bollard pull, yakni kekuatan menarik kapal dalam satuan ton. Untuk menarik kapal besar, tugboat biasanya memiliki bollard pull antara 30 hingga 100 ton. Ketika sebuah kapal besar akan masuk ke pelabuhan, kapal tersebut akan mendekati area pilot station, yaitu titik di mana pemandu pelabuhan naik ke atas kapal besar.